As Nuer News. Gat ma thec mɛ lath jɛ nhiamdun yɛn dholi ti la gaat kɔ, including kɔn bä kɔn in la gua̱n gan. Gat ɛn Yecu Kritho ran Nazareth ɛ yi̱k gaat ɛmɛ ce̱tkɛ nyuec bɛɛl jɔak kiɛɛr. Ba jɛn ji̱th ɛmɛ pal kɔn ɛmɛ, ji̱th ɛmɛ la ti̱k kɛ nia̱n nia̱n kɛ nɛ bɛ̈k ni mɛ. Ɣän diɛŋ ka gɔɔn mɛ ruac kɔn ɛn tɛ ɣän ja̱ŋ Kuɔth, ɣän diɛŋ ka gɔɔn. Ji̱n ciɛ ji̱n ja̱ŋ Kuɔth. Kä ciɛ ji̱n diɛŋ ka of God. Wi̱cdu cɛ lɛth, wi̱cdu cɛ ɣöö ji̱n nyin ca̱rɛ ci tui̱ tui̱dɛ. Bi te kɛɛl kɛ kumɛ ba i̱ kumɛ a la̱r ji̱ gɔaa. Wɛ tɛrɔp la ini ku lɛl kɛ ɣöö ka̱m wuni mɛ gɔw kɛ mɔni ɣöö bikɛ ka̱m nɛ diaal. Diam shit. Nyin lual ya. Pilɛ dee kɛ wa̱i̱ni dee wi̱c ni ji̱. Ko nɛnɛ ala thɛŋ kui̱. Ɣän wa kum kɔŋ ŋa̱t a nhiam mi cɛ rɔ ja wankɛ kä thɛŋ kui̱ kɛ la ti pin ti dee ben pal kurɛ wä dee la rɔ kɛ luɔk cɛ jam rɔ kɛ wankɛ tit cɛ ŋä lɛ la a talɛ dɛ. Ɛn dee mac kurɛ kɛ nɛkɛ nɛkɛ mɛl wa ɛn dee mac kurɛ. Ni mɔ cɛ wi̱n ɛn ŋuan cɛ yic ɛlɔ̱ŋ ko thɛŋ kui̱ la kurɛ bä na pin ɛ go̱o̱n. Ci kɛ luak rɔ jakä wankɛ. A nyɔk bä thɛŋ kui̱. Thɛŋ kui̱ mi cɛ kur jek la rɔ lɛl ɛn lo̱k ɛ muc kɛ luak. Kun ɛ la jiök ji̱n ji̱n thɛŋ kui̱, thɛŋ kui̱ muc kɛ luak ɛmɔ, muc kɛ luak. Ɛ ko̱r cɛ bä duec thi̱n, ɛ ko̱r cɛ bä duec thi̱n. Ka thɛŋ kui̱ la la nɔ a duec thi̱n, a duec thi̱n ŋa̱th rɔ kɛ nɛɛkɛ. Kä kɔn nɛɛkɛ. Ŋun nɛ thɛŋ kui̱ ci nɛɛk rɔ ŋa̱th. Wä kɛ luak kɛ nɛ muc riɛk. Ji̱n la i̱ wä muc kɛ luak kurä. Kä kɛ luak mi thɛŋ kui̱ dak kɛ kurä. La cuk nan tet wi̱c jɔl la lo̱k kä man tɛth raar ji̱ pilɛ. La kɛ wa̱i̱ wi̱c in ji̱ wa̱i̱ la jiök kɛ cuni dɔ̱ŋ bi ilɛ muc kɛ second half, kɛ second half. Kɔ pɛk la mɛ ci thɛŋ kui̱ ca kɛ luak dak kɛ kurɛ kɛɛliw. Ca kɛ luak jiök lɔcdu a kɔc kɔn ni kɛn kɔn beny ni kɔ ɛn beny, ɛn beny, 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 over beny. Kɔ tɛrɛ dak kɛ kɛ. Kɔ ŋa̱r ji̱ tiar, ji̱ tiar. Ɛn ti nɛn kɛ tɛrɛ tɔt. Tɛrɛ ma tɔt ɛmɛ ŋu. Ala nɛɛkɛ ti kɔn ti tekɛ TikTok. Nuäär ti tekɛ TikTok. Ala ɣöö nɛmɛ wëë kä yɛn nhial ni yɛn nɛy ti la wä tun nɛnɛ i̱ ba wä ka Africa cɛ dee wec ca tim kä buk pek ni yɛn kɛ Gambɛl. No, thilɛ wec ci wä thi̱n. Ala ɣöö wec a go̱o̱rä ba wä thi̱n. Go̱o̱rä gua̱a̱ bi na guäär bi na ɣɔɔl bi na wec kɛ pi̱w kɛ da̱rkiɛn bi na kuany kɛ wär bi na ŋa̱c kɛ ɣɔ̱k bi na wä ka̱p kɛ rɛc. Bi na may bi na kap kɛ kuɔth bi raan bul kɛ juäth mi bɛ cuiny kɛ kat a meth meth kä bi raan tuɔr bɛ lɛl guamɛ bi raan jiök lɛl a joc mɛn cɛ cuɔr gɔp kudu cua mi ca mi bi raan lɛl a yieen kɛ kuän dak mi ca ko̱t. Kuän mi ca bɛl ca pök ti ca ko̱t dee do̱r bi kɛ la joc bi del la buut joc ji̱ det bi woc lɛ luth bi lɔ kuany kɛ bɔ kɛ na thuaar. Ba ji̱ la wä yiɛth a kuɔk ba la bi kuɔk. Bi la jal ji̱ tuɔk bi ciöt te kɛ dɔli kɔn ɛ. Mɛ la ciöt raan te dɔli bi thak liŋ. Bi la bi puot kɛ ŋualɛ di. Jua jɛ la cɔal ŋa̱t mɛ la te kɛ mɛ la yuat kɛ nɛ mɛ bi jiɛk tuɔk ciök kɛ du kulɛ bi kam raar kɛ jɛ. Ba ilɛ wä yiɛth a thiɛl ji̱ kakɛ. Bi la la wä ŋɛr kɛ duut bi la wä jɛ bi tuur. Tɔnɔ mi ca lat jɛn dee ŋa̱c cɔw dee ba mi a pek Gambɛl kan wä nowhere kan wä dee wec a a. Kan cop ŋuacɛ ni wec kan cop kualɛ ŋuɔ̱ny ni jɛ ŋuɔm. Bi ŋa̱c kɛ yaŋ bi yaŋ la kuɛt bi tuur wa lɔ bi cur la pɛn a ba dial a tiath tet kädu. A bi la ŋa̱c kɛ det bi dat bi la li bi da yaŋ bi la liaŋ bi la kɔt jɔɔdɛ bi liaŋ. Ma yi la kac. Mɛ bi la gɛth kɛ ɣɔk. Yɛ luak bi la gɛth bi yaŋ na ma wum rɔ cop. Ci na wä ka Africa pe na, oh my God. Do that mi ci ben ci jok ci rɛ la wun no ci wä dee wec. That does what I can tin cɛ tim dee wec. Bi ran a kuany kɛ thuar kɛ ŋu bi lät kɛ duel biɛl bi ɛn dee la duel biɛl bi ca dee pen la duel biɛl biɛl cɛ dit wa kɛ lat. Lan wa dee wec a la a car. Ba dee wec a la wa go̱r tin lat kɛ dee wec pany. Ŋa yaŋ. The main thing to do. Wat kɛ ni guär. Ŋi̱en that köp kä. Tɔtɔ kɛn den wa go̱r kɛn that wac kä kɛ wac dee la rɔ da lɛlɛ la miɛn.